Nonni, Jannik Pól kominn, hvernig líst þér á hann? Já, bara frábært, ekki spurning að þetta gæða leikmaður með að við síði hans og reynslu, þannig að okkur lakkar bara til að fá hann æfingar og sjá hvernig hann stendur samanburði. Hvernig koma svona upp á ykkar borð? Já, þetta búið að vera svolítið ferli við hérna en fyrir nokkru síðan og hann að hérna og bara einna svona típum sem við vorum að leita að og okkur skipti máli ekki bara hérna gæði leikmanna heldur líka bara fitta inn í hópinn okkar og hérna við viljum halda áfram að bæta umgjörðina og við teljum að hann tikki öll þau box og auðvitað eins og þetta við meina maður að koma frá Skandinavíu og það eru Íslendingar víða og við náttúrulega fórum aðeins í að kanna hvernig mannan hefur að bera áður en við ákvaðum að skella okkur og í allan samningsviðræður sem endur sem betur fyrir núna að hann er kominn verður með okkur sumar. Töluðu við einhvern Íslending? Já, minn, það Íslendinga víða, hann spilaði Horsens og hafa nokkri verið þar og svo bara menn sem með reynslu deildinni skilur þannig að hérna, bæði þjálfara leikmenn, þannig að já, við, maður, bara eins og þetta gerist, menn reyna að fá eins miklar upplýsingar að geta áðan að fara þeir í svona kaup. Hann nefndi sjálfur alveg að hann hefur verið að glíma með einhver meiðsli, hafið einhver ágjur á því? Nei, ég held ekki, ég meina hann fór í mjög ítarlega læknisskoðun í gær áður en að þetta var frá gengið og hérna og vonandi hérna verður það ekki vandamál. Hann er náttúrulega koma kannski úr eða ekki verið með í upphafi sísón hjá í Danmörku eftir áramóti þannig að hann mun bara fá smá tíma til þess að aðlagast og hérna það er ennþá þrjár vikur í mót og einhverju æfingaleikir þannig að það er engin pressa, okkur liggur ekki tanni á, heldur færi hann bara þann tíma sem hann þarf til þess að koma sér í leikstand og hérna og svo sjáum við bara hvernig það vinst. Ætlaðu að styrkja leikmannahópinn frekar? Við erum að skoða það, bara eins og öll liðin í deildinni heyrist mér svona, eða flest liðin í deildinni, þannig að já, við þurfum að styrkja okkur, við erum meðvitaður það að hérna að fara upp deild þýðir það að þú þarft betri leikmenn en á móti kemur líka, við erum með mjög stóran hóp og vorum með mjög stóran samkeppnishæfan hóp í fyrra, það sem mikið samkeppn stöður og mínútur. Þannig að okkur hefur ekki fundist við þurfum endilega að stækka hópinn en við höfum verið að leita að leikmennum sem virkilega styrkja okkur. Og ég held að við höfum verið að gera það í dag með þessari undirskrift. Ætlar að nota Þóri í miðverunum í sumar? Við verðum bara að skoða, við vitum alveg hvað Þóri getur frammi á vellinum og hérna og hann er náttúrulega kannski einn okkar reynslu mesti leikmaður í efstu deild en hann hefur líka sýnt að hann getur alveg spila miðverð og hann er þá heldur ekkit fyrsti sendurinn sem færi sig hans aftur á vellin þegar að líður á fyrirlinn og hérna þannig að við verðum bara aðeins að sjá hvernig gengur á næstu vikum og hérna hvað við gerum þar. Finnst þér nauðsynlegt að fá inn nýjan miðvörð fyrir mót? Já, miðvörður er klálega eitthvað sem við höfum verið að leita. Við hérna, við mistum náttúrulega Kyle og hérna mjög öflugur leikmaður fyrir okkur í fyrra og þannig að við höfum verið að svolítið að leita að einhverju manni í hans stað. Þórir er að vísu náttúrulega færði sig aftur á völlin og móti kemur líka við höfum eftir tímabili fyrra þá koma inn Arnór og Orri sem að spiluðu ekki árið í fyrra og hérna vísu Arnór aðeins að glíma við smá meiðsli og við verðum að sjá hvernig þróast með hann en það er líka Hafsent sem að við gátum lítið notað í fyrra og væri þá eins og nýleikmaður fyrir þetta ár en við, já, við erum að leita með verið. Hvernig lítur þetta út með fyrsta leik? Hvar mun hann fara fram? Ég held að það sé bara ennþá verið að reyna að finna út af því. Við ætluðum okkur að vera með klártu frá og hérna en svona nýjustu upplýsingar eru það að gervigrasi mun ekki berast í tæka tíð til þess að það náist því miður. Þannig að hérna, ég verð bara að vísa það því til stjórnar og KSÍ hvar það endar en það er bara að vera að skoða hvaða möguleika við höfum þar. Það er eitthvað að vera orðað að það geti spilað í Árbænum að það megi jafnvel ekki spilað einnig Sáðanbyrjunum, veistu eitthvað um það? Nei, ég þekki það ekki. Ég held að menn vilji nú spila heima á sér á völlum sem að hérna sem að við þekkjum og hérna við sjálfsagt mögulega fengjum við undan þá í einn leik hérna saman. Ég veit bara, en það er bara eitthvað sem er ferli sem er í gangi og ég bara hef eiginlega engin svör við. Lokaspurningi bara út í æfingarferðina, hvernig fannst þér hún ganga upp? Æfingarferðin gekk fínt, það er bara æfðum vel og hérna var tekið vel á því og hérna þannig að, og það er alltaf líka bara öflugur mórarskur vettvangu fyrir menna eins að þjappa sér saman og hérna, já, ég held að menn séu bara komið ferskir heim og klárir í síðustu átökin fyrir mót sem að er að styttast í. Takk fyrir þetta núni. Já, takk.